Hello, insung mite, nana damdam uvem? Kei jong kadam pet cha ahin, tuni nikho hiche visiting one of my subscriber, ahilou le one of my best supporter kati hi, nangho jong nalung dong maithei, kei jong a subscriber kei a ihung vil khapoi nati maithei u ahi. Chujongle, Kuki YouTubers adang ho khu, a subscriber hon ama a visit u ahin na. Hiche chu apha in, ahin ken tuni hi visiting one of my subscriber or one of my best supporter tia Mister Gogo, khat dinga iloipau, khat dinga inaopau, khat dinga i u hintin. Ama chu tuni ka visit ding ahin, ajeh chu ama hi, ipi ti sei dam, ei ngaisang mama, ei mu nom mama, ahivanga ama hi, nang le kei banga, ipi ti sei dam, che le vale bol theilou akeng na na, wheelchair a touva tia chu, hinkho genthei tah man ahin, lungset um tah ahin, hitabanga ei ngaisang a um hi. Kei jong kakipah lheh jengin, tuni hiche ama mu jong kamu kha naipoi, Khengjang a um kahi e tin. A in u jong kahet lou, ama jong kamu kha lou, ahivanga chu tuni hile, a in mun chule ama toh kakimuto ding ahin, lungset tah in, achaina gei neina vetpeh un lang, kakimuto na hoilai, kakimuto nam hoilai akhu ham chule itobang ham ti chu ina vet diu ahin, chule hiche channel athah nahi a, hiche channel hi na vet thah ahi a subscribe bol lou lai nahile lungset tah in, subscribe nei bolpeh in lang. Please watch till the end. Gollhang Gogo visit na dinga gari kingaichat laitah loipau. Gollhang Godi, ama min hi Godi ahin na. Ama hin a gari hoitah ahin podoh a. Hiche Gogo visit na dinga ama kiphal tah. A gari ahin podoh ahin chunga kipa thu isei uvin, Pathen in phatthei boh jing hen lang. Mai ga kimusa. Ama Gollhang hin nungah hon kivet uvin lang na. Single ni ham, taken ni ham? Ei lam ki single kita diam ei. Oi mo vang ai single hilou ai ti. Ahoi jeh na hi single hilou ta yo. Ale, chi tau te. Chi te. Mister Gogo din ni athei chu to tai tan ipi pi ham jong khe poi na jong le. Do kham kham a. Chu ahin tun ma kom chi jong ti le. Chun, Khengjang village, Khengjang village chu kalhung lhon tan. Kaloipa toh. Kaihonin akhu mun chu kalhung in, a in mun chet vang chu kahet lou jeh in tuin phone call gabol utin na, hoilai che ding ham, hoilai amun ham ti chu gakihoupi utin, Gogo chu chuteng le laiya um khu. Kanglatongbi War Memorial na, Kanglatongbi War Memorial e. Anom the e, Khengjang kho jong chu. Mai ai he. Luk dan dan. Te bro. Katte, katte. Hoilanga an chi gori ong. Nang puya kong chu. Lo te na le. Ai te ngai e kha. Nang ni la khun to tong ken so ping hoilang ham no in. Chu ro chi la sa. Hoilai. La ro. Pa, kaloipa toh nang ni gari a khun to to. Kin nang so ping yo. Nga chi stand the du ham. Thei dinam. To thei dinam bro. Nang ni lai nang to ken da ri. Hui la ham. Ol ol ki phone le han ei ni na. Na to thong a le. Ti la ngai sot de na, ti la ngai no ti son de na. Chi hi, Gogo te in chu he. Saval hi. Gogo da ipi ni a no nang. Gogo nu ka hi. Ne anu na. Lam ga fo le te. Mister Gogo. Dang sot nang la nao. Anao ni hai ma. Nia then pi da. Ha, no me ni sa bot set yang. Ka koma to hi loipau Gogo chu ahin, nangin, kin kan introduce sanga aman, amin to, akhomin to, akum na, nangin sei o bro. Kei hile, kamin hile Gogo kahin, kachenna mun hile, Khingjang a kachen hin, chule ucha hi mi gup kahiuvin, kei limpen kahi kit in, tuni a hi, kaloipa toh kamuto nau ajeh chu, YouTube a thil hung tho ji ho kavet na hile, kadei lheh in, hijeh chun a number kahol a, kahetpi uve ti chu seidoh hinte. Koma to pa, loipau Gogo hi aman jong YouTube channel anei in, insung miten jong lungset tah in ave jousen, laiya jong hi channel min kape ding chule description a jong, YouTube channel link jong kape ding, ama hin ajo kham kham a Bible chang ho abol ji ahin, ana visit peh un lang lungset tah in subscribe ho ana bol peh un lang chule ama jong video ho jat jat tampi abol nom in hijongle ama akeng nat jeh in chele vale ahi thei lou jeh chun ajo kham kham a Bible chang ho ana post ji ahin, eiho khat le ni phatchompi na thei dinga tia aman alunggel a ana bol ahin, kipapi um lheh in, ama jong Pathen in phatthei boh hen lang, hung machal jing hen lang. Chule aman jong ngailutna nei tah a tia hin ngaisang a, ihung visit nom mama, kasei ma banga ihung visit nom mama ahivang hithei lou. Hijeh chun ken jong gelkhoh tah a ngailutna jal a ka visit ahin, tunia kipah tah a kimuto in kei jong kakipah lheh jeng in, ama jong kipa ding katahsan in, chule in kihung lhun a warm welcome na hoitah a, lampi en lang teng le, lampi a jong hung ngah hon in kaloipa toh, chule in a jong cha tui tah tah eidonsah jeh uvin, ama le insung mite chunga kipa thu kasei e. Tuni nikho a iloipau Gogo kivisit na ikimanchah nau chan chu hintin, chule viewers jousen iloipau Gogo YouTube channel jong na support u hitin. Chule ama loipau Gogo ngailutna le keima ngailutna jal in like, share chule subscribe ina bol cheh diuvin kitem uve. Chan chu tante tuni a dinga. Bye bye. Andam se to, bro. Ai, kimuto ba kidu ta. Bye bye.